Hnub no kuv muaj ib lwm yuav coj los laug rau peb mloog, tab sis kuv yuav muab lwm ntawm no coj los xab lub kom nws txawv li cov koj kheev mloog dhau los. Nyob muaj ib hnub tau muaj ib tug txiv neej nws nkag mus hauv hav zoov. Nws tau pom ib tug kab uas tab tom plhis yuav tawm hauv lub plhaub los. Nws thiaj tau zaum zov tos txhawm rau qhov yuav tau pom txoj kev zoo nkauj los ntawm tus kab uas nws plhis los yog thawj thawj tug. Tus kab maj mam tho lub plhaub to me me es yuav npaj tawm los, tab sis txawm yuav siv zog npaum li cas los yeej tho tsis tau tawm los. Tus txiv neej ntawd thiaj li txiav txim siab qhov uas yuav pab kom tus kab ntawd tawm tau hauv lub plhaub los. Nws muab txiab los txiav lub plhaub kom nws khoob loj ntxiv, ces tus kab tawm tau los yam yooj yim kawg nkaus li. Tab sis tus kab uas tawm los ntawd lub cev loj phib pub kab tib, ob sab tis me dhau lawm ya tsis tau. Thaum kawg tus kab no thiaj li tau nyob li no mus tag nws lub neej thiab txoj sia. Tus txiv neej no nws tsis nkag siab hais tias qhov uas tus kab yuav tawm tau hauv lub plhaub los nws cas pes yuav tsum tau siv sij hawm thiab ua siab ntev phwb kom nws lub cev khov thiab ob sab tis muaj zog es thiaj li tuaj yeem ya tau. Lwm ntawm no yog hais tias yus muab piv rau ib tug tib neeg twg, qee zaum thaum koj pom tus tib neeg koj hlub nws ntsib txoj kev txom nyem los yog ntsib qee yam teeb meem hauv nws lub neej ntawd, tej zaum ab tsab cas pes uas nws yuav tsum tau pab tsheej kawm paub los ntawm nws tus kheej. Yus tsuas yog ua tau nyob ntawm nws ib sab thiab txhawb dej siab rau nws, ntseeg nws tus kheej hais tias nws yuav tsum dhau kom tau yam teeb meem ntawm no mus xwb xwb, thiab tawm tos los ntawm nws yog nws. Ho yog hais tias yog koj tus kheej uas tab tom pab tsheej khuam thab thais hauv koj lub neej ntawd, ab tsab yog npuab rhob xob uas tab tom los sim koj kom koj muaj zog thiab kom koj khov tshaj qub tuaj xwb. Kuv xav tias daim video ntawm no nws yuav pab kom koj ntseeg koj tus hlub thiab ntseeg koj tus kheej tshaj qub hais tias yuav daws teeb meem li cas kom nws dhau mus. Ua tsaug koj tus pab share thiab mloog los txog lub sij hawm thaum kawg no.